Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Thermomix TM6 cihazının kapanma sistemi ile başlayalım. İlk olarak, cihazın dış kısmını inceleyeceğiz. Kapağı açmak için, yan tarafındaki düğmeye basmanız yeterlidir. Düğmeye bastıktan sonra, kapağı yukarı doğru çekin. O aşamada, cihazın iç kısmını temizlemek için uygun aletleri kullanmalısınız. Temizlik için bir fırça ve yumuşak bir bez yeterli olacaktır. Şimdi iç mekanizmayı inceleyelim. Kapağın iç kısmında, kapanma sisteminin çalışmasını sağlayan bir mekanizma bulunmaktadır. Bu mekanizmanın düzgün çalıştığından emin olmak için, buradaki vida ve bağlantıları kontrol etmelisiniz. Eğer vidalarda gevşeme varsa, uygun tornavida ile sıkıştırabilirsiniz. Bu süreçte, eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alın ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın. Profesyonel teknisyenlerimiz, cihazınızı evinizden alarak gerekli bakımları yapabilir ve tekrar size ulaştırabilir. Kapağı tekrar yerine yerleştirmek için, ilk önce alt kısmı hizalayın ve ardından yukarı doğru itin. Kapağın tam olarak oturduğundan emin olun. O aşamada, kapağın üzerine herhangi bir yabancı cisim bırakmadığınızdan emin olun. Eğer bir şey kalmışsa, temizlemek için tekrar açmanız gerekecek. Şimdi, kapanma sisteminin kontrolünü yapalım. Kapağı kapattıktan sonra, cihazın ışıklarının yanıp yanmadığını kontrol edin. Işıkların yanması, cihazın düzgün çalıştığını gösterir. Eğer cihaz çalışmıyorsa, ilk kontrol etmeniz gereken şey, kapağın tam olarak kapalı olup olmadığıdır. Eğer sorun devam ederse, tamir öncesi fiyat teklifi alabileceğinizi unutmayın. Böylece, herhangi bir masraf veya işlem hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Cihazınızın tamirinin ne kadar süreceğini ve ne kadar maliyet gerektireceğini öğrenmek için bize ulaşabilirsiniz. Son olarak, Thermomix TM6'nın düzgün çalışması için düzenli bakım yapmanın önemini vurgulamak istiyorum. Cihazınızın ömrünü uzatmak için, her kullanımdan sonra temizliğini yapmayı ihmal etmeyin. Ayrıca, cihazın iç kısmındaki parçaların durumunu periyodik olarak kontrol edin. Bu rehberde, Thermomix TM6 cihazının kapanma sistemini nasıl kontrol edeceğinizi ve bakımını nasıl yapacağınızı öğrendiniz. Umarım bu bilgiler, cihazınızı daha iyi kullanmanıza yardımcı olur. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.